Tini koi tarik singkhamo? Tini hinkhe 7 July. Tini 7 tarik, bo salary manjak, gorom wngjak. Tam chana sakha nwng salary manma bai? Je nwng chana muchungmani. KFC rok twlang tang kha. Hey guys, jotono lamsogo ani kwtal video o. Hinkhe tabuk iko time wngwi tongkha ani bihikno school o nahainani. 1ta ono chuti mano borok, hinkhe tabuk ani bihikno nahana thanai. Hinkhe norokno phunuknai, hinkhe bayapsong norok nai tongdi, ani video no choyasak. Hinkhe ah jaga o thangwi norokno phunukgano. Watwi se wngwi tong pena pena. Aini chini para ni lama rok hamya bwswk hamya nasiri. Hwnkhe bini school paiwi nogo phaikhe no tei waisa bini tuition wngwi thango. 2:30 rok simi bo tuition chengo. Hwnkhe bono tei waisa ah jaga tongna nango. Hwnkhe rest kwrwi borokni school gana sogwi khe ang. Finally hwnkhe bayapsok ang sok paikha. Iko norok nugwi mankha na bwskango parents rok kwbangma. Emne chuti wngyakho tai 5 minute tongkho. Hwnkhe bwskango tei parents rok tongo, yango bo kwbangma no phaina tongo, joto so sok bai bayakho. Hwnkhe ayang bwskango hwnkhe to ang thangliya, tamni hwnkhe ayango parents rok kwbangma tongo. Bike rok, gari rok kwbangma jam wngwi thango, hwnkhe aro teisa bag rok khai phainani bejal wngwi thango ta. Hwnkhe haini bagwi ang yango kisa hachalo no tongwi tongkha. Chuti hwnkhe cherai rok bai teibo akon bai ur ur wngya de ba, hwnkhe haini bagwi no ang thangya ta, yang side o khlaiwi bwskango no tongwi tongkha. Ei ko ani bihik phai tongo himwi, ang ayang bwskang thaya hwnkhe bono yang bwskango himwi ma phaikha. Finally hwnkhe sok paikha bayapsong hiko, ani bihik sok paikha hwnkhe lelengkha saka de. Lengya aswk tini. Tini koi tarik singkhamo? Tini hinkhe 7 July. Tini 7 tarik, bo salary manjak, gorom wngjak. Tam chana sakha nwng salary manma bai? Je nwng chana muchungmani. KFC rok twlang tang kha. Hwnkhe aswk kom bai twlang maya. Tei kaisa, bui saimano mung jago do nini school ni mung tamo hwnkhe nwng khe sai rwsidi. Ani school ni mung hwnkhe CSI English Medium School, Marihadok. Hwnkhe norok khna khna bini school ni mung tamo. Government job rok manya khuba iko o jaga no khlai toni gra khata as a part time hai khlai. Actually obo chini motha ni school no, chwng bo to CSI no chwng chini church khaio. Hwnkhe oboni under o no o school bo. Haini bagwi no bo jaga dakti no chance mani paikha na. Hwnkhe chini o jaga ni CSI o je Tripura o twi duli tongnai sir songno belai kheno hambai, omo hai khe chwngno mane bono ta chance, sep kaham rimani bagwi na. Hwnkhe tabuk school chuti wngwi nogo thangkhe mai chakhaino tei waisa bini tuition wngwi thango. Rest se kwrwi na? Thuna rok jora kwrwi di borok. Hwnkhe thuna muchung bo thui maya tamni hwnkhe wngkha yang duty se tong, duty se tong hwnkhe tuition phwrwngna nango. Abo paikhe se a bai se chanani hwnkhe tamo khaina ba. Di bo jora thuna muchung bo o rang ni bagwi ajina bagwi muktwi phai hai ma tongo. Kok kwrwi amo jan jan ni kam jan. Kosto ma khaio jotono, jotoni kosto tongo. Jan jan duty. Hwnkhe haini bagwi ang ani bihikno ang full support khlaio, ang bono je mansak logi rio tai help bo khaio. Na. Okay, phaidi hinkhe chwng thanglai sinai tabuk hinkhe norok bai malai phiyano. So finally hinkhe chwng nogo sok phailaikha. Hinkhe nogo sok phaiwi mai rok chai swrapsa rest khlai khe no tei waisa tuition ni bagwi lam rwlai sinai na. Wngya kho de. Hai dogo khe sap sono sa. Dogo sap sono sa. Dogo sono rok se pokjak obo khe. Tabuk hinkhe chwng tuition phwrwngna thangna nai tongo. Na? Watwi se wanai tongkha hinkhe watwi waya sani swkang sogwina nangnai. To watwi waphano kunu ya gari bai thangnai. Watwi wanai tongkha. Phaidi. Watwi se wanai tongkha. Hinkhe phai sok paikha chwng tuition o, watwi bo wai rikha. Hinkhe bo khaito thangkha, ang khaito bono naisingwi tongo tabuk. Je chuti wngya sak oro naisingwi tongnai. Thang phai khaina hinkhe bar bar selaiya diba na. Hinkhe gari bo thok paio hinkhe ba ekbare naisingwi tlang thango ta. Hinkhe yang tei kaisa jaga bo tongo, tai duita jaga tongkho. Dino bo tinta batch phwrwngo ta, o jaga kaisa paikhe tei kaisa jaga tongo bini hinkhe. Nogo tei kaisa phwrwngwi nai bo horo. Hinkhe nokni bai khe charta phwrwngo, bo dino charta phwrwngo, charta batch phwrwngo ta. Omo haini. Tei tam khaina ba, rang to nang bwla na, hinkhe haini bagwi ni kok phwrwngma tongo ta, kisa le mano hinwi.